aphan non anta mesen result nangvanpi thekthe. Kaita laso kacholangrem kacholangrem dover apot non pen ke neli ahin pen ke pachinidun ke lahenlo. Jongsi laso amonit aphan kelo ba laso amonit aphan lapu ningkan kethom phli beng amatsi court pen ba nani pen bail en pen kelo pulo tangte laso amonit pensi nelitum pangcheng damji, nanglitum adai che-en nangji lapen Manja thana aphan tame nelitum putekanglo lapen kedam ladak Karbi Anglong Police aphan kapachini lahenlo, nelitum non pen ke komatne a-osopi aphan kacholangrem kedo pulo tangte nelitum methangsi ingsaiji lapen nelitum akangsai along ning angbong ning chejokdun longle. Ko-an lone aron pini angbong pen, ko-an lone aron kepado, isi kali hini kali POCSO Act, rape case, kopi pi lone aron nangklangbomlo. Ta laso kangton, laso a-rape case, laso kacholangrem non anta ingtontelang. Lasi itum chetherak meme Karbi Anglong along ke kaita ibang, kaita bang pen angtan pen kevang atumsi nangkeja pini jo kedamtang itum ingjir aphan tame emethang amonit pen nangchengthudetlo. Lapen lapen aphrang ta ko-an emethang amonit atum ta charlidunbomlo. Lake malo pote bang akhei bang pen, lata bang akhei chot kali. Hu konat lone pen kevang, ladak Karbi Anglong along angkur aphelong kave pen kevang atumsi cholangrem tekangpo, lason nangpinchongbom. Lasi non pen ke nelitum ke ladak Karbi Anglong along ke lason karjulong pulo tangte nelitum methangsi chingsaiji, methang a-Sixth Schedule aron do, methang a-customary law do, nelitum methangsi chingsaiji, police atum nelitum aphan nangpasiksak longle, lapen ain kanun aphan nelitum nangpasiksak longle, aron atum nangpasiksak longle. Acha sir, ante pini kopai kelangno ilitum angjir pini lapuson kacholangrem along kopai kelangno pen kephodunlok angjir amen kopulo ni? Amen abang ke neli disclose klelo athe alangli under pini lang, minor lang. Lasi alangli so so ke thangta chinine. Statement ke lasi kechipilo, alangli thana aphan, police aphan kepachini ke lahenlo, neliphan hem pen nangsanpon thorthor si, hu habit nangpondet pusi alangli chethanlo. Lasi lapen asonthot, oh, lake phasi pivek nang laso amonit aphan ke. Laphan ke vekvek nang. Phamri pen vekvek nang. Sir, ante la News 7 North East kelang arat atum aphan nangli ahin pen kopine alangli kepho kesungdet non akopai kelangno atum aphan sorkar pen pini ahem asor pen ba la kesung kephovek amonit aphan, ahem ingjir aphan kopine kerap nangli ahin pen kopine kipuji do ma? Abinong et abang ke aron ateng pen kangsaiji pusi nelitum aphan non nelitum aphan sir ladak Diphu pen DSP sir abangsi nangchechaklo, lapen alang abang pulo POCSO Act under pen isi a-compensation kipi do-i pu la tame piponpo. Seta lahai le pi setame halaso so akai ke kephalangno tekangsi kedolo apotsi.